بسم الله الرحمن الرحيم. Darsu 26 on e nder ndee ɗoo deftere Matnu Diin. Hiɗen e nder page 30 on, tumbo oo ɗoo page. Karamoko men maaki, wa ba'daha, hino ɓaawo habbiraango harminirngo ngon, al istiftaahu, uddutugol julde nden. Wa huwa, ɗum ɗon non, sunnatun, ko sunna. Qawlu, konngol, subhaanaka Allaahumma wa bihamdika, wa tabaaraka ismuka wa ta'aala jadduka wa laa ilaaha ghayruka. Ngol ɗoo konngol ko sunna. Ko woni firo maggol? Subhaanaka, senaade woodanii ma, laaɓal woodanii ma, Allaahumma, yaa an Allah. Wa bihamdika, yettoore woodanii ma, mi yettii ma. Wa tabaaraka ismuka, moƴƴere heewi e innde ma. Wa ta'aala, toowi, jadduka, mannguran ma. Wa laa ilaaha, alaa reweteeɗo, ghayruka, ko hinaa an. Karamoko men firanay en haani. Ɓe maaki, wa ma'ana, ko woni ma'ana, ko woni firo, subhaanaka Allaahumma, ko woni ma'ana senaade woodanii ma, yaa an Allah, ay ko woni ɗum, sa anndaa ɗum, unazzihuka, miɗa laɓɓina ma an Allah, at-tanziha, laaɓande, allaa'iqa, yowitiinde, bi jalaalika, e mannguran maaɗa. Wa bihamdika, ko woni bihamdika on, sa anndaa ɗum, ay ko woni ɗum, sa anndaa ko wiyetee bihamdika, sanaa'un alayka, mantoore wonii e dow ma an Allah. Wa tabaaraka ismuka, moƴƴere heewi e innde ma, ay ko woni sa anndaa firo ɗum ɗon kadi, albarakatu, barki, tunaalu, hino heɓora, bi zikrika, sabu jantagol innde ma. Wa ta'aala, ay ko woni sa anndaa ko wiyetee ta'aala, jallat, mawni, azumatu, jallat, mawni, azumatuka, mannguran maaɗa. Wa laa ilaaha ghayruka, alaa reweteeɗo ko hinaa an Allah. Ay ko woni firo ɗum? Laa ma'buuda, alaa reweteeɗo fil ardi, ka leydi, walaa fis samaa'i, wonaa ka asamaawu, bi haqqin, ko wondi e goonga kan. Siwaaka, si wonaa an, yaa Allaahu, yo Allah. Siwaaka, alaa reweteeɗo ka leydi maa ka kammu ko wondi e goonga si wonaa Allah, yo an Allah. Ɓaawo ɗum, karamoko men maaki, juuloowo on no haani ka wi'a ɗon kadi, si o gayni janngude o du'a, o wi'a, "A'uudu billaahi, miɗa fattora Allah, miɗa mawlora Allah, minash shaytaani, immorde e shaytaani, arrajiimi, raɗaaɗo." Wa ma'ana, ko woni ma'ana ɗum kadi, a'uudu, miɗa mawlora, ko woni ɗum, aluudu, miɗa bakitoo, wa altaji'u, wa altaji'u, miɗa ƴoñoo, mi fattoo, wa a'tasimu bika, miɗa jogito ma, yaa Allaahu, yo an Allah, minash shaytaani, fii yo a dandan bone shaytaani, arrajiimi, raɗaaɗo. Ko woni firo rajiimi? Almatruudu, ko almatruud, ko raɗaaɗo, almub'adi, woɗɗintinaaɗo, an rahmatillahi, nga yurmeende Allah nden. Laa yadurruni, fii wota o lorran, fii diini, ka diina an, walaa fii dunyaaya, wonaa yo o lorran kadi ka aduna. Ɗum ɗoo woni firo, a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Karamoko men maaki onsay, wa qira'atul faatihati, e janngugol simoore Faatiha nden kadi, rukunun, ko soɓɓundu, ko farilla, fii kulli rak'ati, kala darnde. Kama fii hadiis, wano woniri e hadiis ka Nelaaɗo maaki, laa salaata, julde alanaa, liman lam yaqra, wonande on mo janngaali, bi faatihatil kitaabi, udditirde deftere nden. Wa hiya, ko ɗum non woni ummul Qur'aan. Ko Faatiha woni neene Qur'aanaare nden ndi fow mayre. Ko nden woni asli Qur'aan, yo Allah hawnu en e sawaaba. Haray ko ɗon kadi wonɗen daraade taho, etoɗen ndaaren si en waaway faamude ko ko ƴewtaa ɓaawo ɗoo. On anndi ko e nder farillaaji julde nden wonɗen, ko e nder tugaale julde nden ɗi 14, ko ɗum wonɗen janngude. Jooni non en ariino haa e karamoko men, ɓe haalanii en, ɓe limanii en ɗe 14, en janngii ɗe ɓaawo. Ɓaawo ɗun non, ɓe fuɗɗii détaillande en non jooni tugalal tugalal. Ɓe détaillani en tugalal aranal ngal, ɓe addi daliili muuɗun ka Qur'aan, wonde Alla daali ko yo dare ka julde, kono yo yankine. Ko yo dare. En anndi daragol ngol ko farilla ɓaano ka Qur'aan. Ɗimmun ɗun, habbiraango harminirngo ngon ko farilla. Nokku tawnoo Nelaaɗo maaki ko daginirtee kon, ko harminirtee ko habbiraango, daginirtee ko salminaango. En anndi habbiraango ngon ko farilla, ɓaa daliili ngon heɓiti ka hadiiseeje Nelaaɗo, daliilu julɗo on ko qaala Allaahu, qaala Rasuulullaahi, en heɓii ɗun ɗon ɗon. Jooni non ɓe holli en non, no ɓaawo si tawii neɗɗo ari, o darnii julde nden haa gasii, o townii juuɗe makko ɗon, o wi'i, "Allaahu akbar," no haani ka o jannga goɗɗun ado o janngude Faatiya. Ɓe holli en non hannde kadi, wonde no ɓaawo si on tigi habbiri, ado on tigi janngude Faatiya, on tigi no haani wi'urgol, "Subhaanaka Allaahumma wa bihamdika, wa tabaaraka asmuka, wa ta'aala jadduka, wa laa ilaaha ghayruka." O watta ɗon, "A'uuzu billaahi minash shaytaanir rajiim." O watta ɗon, "Bismillaahir rahmaanir rahiim." Si o jannga Faatiya non, "Alhamdulillaahi rabbil aalamiina," o jannga non Faatiya non. Donc, haray ɓe holli ɗoo, ko waɗi ɓe maaki, ka fuɗɗiɗen darsu o, darsu men ɗoo ɗon, ɓe maaki, "Wa ba'daha." Hino ɓaawo habbiraango harminirngo ado janngugol Faatiya, hino ɗon al istiftaahu, uddutugol julde nden. Wa huwa, ɗun ɗoo non de, sunnatun, ko sunna de, ko ɓe yewtiri ɗun ɗoo takko ɗoo ko ɓaa ko e nder farillaaji julde nden wonɗen. Si tawii sunna haalaama nder ton, fow ɓanngine wonde a ɗun ɗoo ko sunna, wota goɗɗo goo miijo wonde ɗun ɗoo ko farilla ni. Mo waɗii no mari baraaji ɗuuɗuɗi, mo accii bonnataa julde makko nden, kono min mi accataa. Wa huwa, ɗun ɗoo sunnatun, ko sunna. Ɓaa min ko mi maafori baraaji kon, mi anndaa e turi mun. Miɗa maafori baraaji ɓuri kon maafori mbuuɗi. Min si mi yi'aa ɗun ɗoo ko baraaji nii, haray min mi alaa tefude ko woni ɓaawo ton hannde kadi. Ko mi tefata ko si tawii sellii ko Nelaaɗo maaki ɗun. Donc, ɓe maaki, wa ɗun ɗoo sunnatun, ko sunna. On sunna non, qawlu ko konngol, wonaa gollal. Ka ɓe maaki ɗon ko konngol, gollal yaltii nder ton. Ɓe maaki, "Subhaanaka Allaahumma, senaade woodanii ma, yaa an Alla. Wa bihamdika, yettoore kadi woodanii ma. Wa tabaaraka asmuka, moƴƴere heewi e innde maaɗa an Alla. Wa ta'aala jadduka, toowii mannguran maa. Wa laa ilaaha, alaa reweteeɗo, ghayruka, ko hinaa an Alla." Ɓaawo ɗun, ɓe holli wa ma'ana, ko woni ma'ana subhaanaka Allaahumma on, e nder du'aa on jooni woni firande en. Ɓe maaki, ay ko woni, si a anndaa ko woni subhaanaka Allaahumma, ay ko woni ɗun, unazzihuka, miɗa laɓɓina ma an Alla. Kono non, at-tanziiha ko laaɓande allaa'iqa yowitiinde bi jalaalika e mannguran maaɗa. Hiɗa anndi si hiɗa laɓɓinde suudu ko honɗun watta, ko yaa fittu lootaa. Si hiɗa laɓɓinde conci ko yaa wuppu. Si hiɗa laɓɓinde goɗɗo ko yaa lootu mo. Kaa. Kono est-ce que Alla kan ko non o laɓɓinirtee? Laa. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Donc, miɗa laɓɓina ma, kono non ko laaɓande yowitiinde e mannguran maaɗa. Ko ɗun woni ɗun. Unazzihuka, miɗa laɓɓina ma, at-tanziiha, laaɓande, allaa'iqa yowitiinde bi jalaalika mannguran maa, laaɓande nde fodduɗaa e mu'un. Ɓaa Alla kan e jiyaaɓe ɓen kan nanndaa hay e fus. Wonaa ka inɗe, wonaa ka sifaaji, wonaa ka golle, hay huunde ko o nanndi e maɓɓe alaa. Jiyaaɓe makko ɓen. Tagoore nden, Alla nanndaa hay fus. Donc, ɗoo karamoko maaki, subhaanaka Allaahumma, ay ko woni unazzihuka, miɗa laɓɓina ma, at-tanziiha, laaɓande, allaa'iqa yowitiinde bi jalaalika e mannguran maaɗa. Wa bihamdika, ko wi'etee hamdu kon. Ɓe maaki, ay ko woni, wa bihamdika, yettoore woodanii ma, ay ko woni ɗun, sanaa'un alayka, mantoore woodii e dow maa, ɓay ɗa waɗi piiji buy ko mantiraɗaa. Wa tabaaraka ismuka, moƴƴere heewii innde maaɗa. Moƴƴere heewii innde maa. Ay ko woni, si a anndaa moƴƴere heewii innde maa, ko woni firo ɗun, ko faandaa ɗun, albarakatu, barkitunaali no heɓora bi zikrika, sabu jantagol innde maa, sabu kala on ɗuɗɗinɗo jantagol innde Alla, Alla yiɗay mo. Kala mo Alla yiɗi, haray kanko on e lorra ɓe gayni. Haray kanko e sonja e ɓitteende e sattugol maaro ɓe gayni. Kala mo Alla yiɗi, haray o tampataa. Donc, bi maana ko tampataa, mi wi'aali o nawnataa, mi wi'aali o sonjataa, ko weeletaake. Kono kanko ɗum ɗon fof haray ko moƴƴere goo wonande mo kadi e hoore moƴƴere. Albarakatu tunaalu bi zikrika. Nelaaɗo maaki kala wi'uɗo nde bimbi, "Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim," haray lorra woo heɓataa mo sabu barki no heɓa sabu janta ɗum Allah subhanahu wa ta'ala. Lorra woo heɓataa mo haa kiikiiɗe. Donc, albarakatu tunaalu bi zikrika. Wa ta'ala, ay ko woni ta'ala on, jallat, mawni, azmatuka, mannguran maaɗa, teddungal maa ngal mawni. Alaa hay e gooto mo Alla eɓɓindirta teddungal. Wala ilaha ghayruka, alaa reweteeɗo e goonga ko hinaa an. Ay ko woni ɗum, laa ma'buda, alaa reweteeɗo fil ardi ka leydi, si tawii ko ka leydi ga wonɗaa, alaa reweteeɗo, wala fis samaa'i, wonaa ka asama, si ko dow ga wonɗaa, ka biyonje, alaa reweteeɗo ton bi haqqin ko wonde e goonga kan, siwaaka si wonaa an Alla toowuɗo on. Jiyaaɗo on ka woni woo, yo anndu ko Alla woni reweteeɗo goonga on. Yaa Allaahu, yo an Alla ko an woni reweteeɗo goonga. A'uudu, miɗa mowlora billaahi Alla, mina sheytaani rajiim. En anndi on tigi no haani ka wowla ɗum ɗoo, ɓaawo nde on tigi janngi e du'a istiftaahu on. Hiɗen anndi non no ka Akhdari, bi maana e mazhab Malik, wonde uudagol ngol e janngo bismillaahi ko añaa ɗum ka julde farilla, dagoo ka naafila. Kono haray ko selli kon, ko no yiɗaa baltoore kenen, no yiɗaa feññingol fii hollugol jamaa heddiiɓe ɓen wonde no janngee. Bismillaahi on no duwaa kenen feññineede. Amma a'uudu billaahi on, ɗum ɗon ko e suuɗe. A'uudu billaahi on ko e ka darnde aranere tun. Wa kadhalika o subhaanaka Allaahumma kadi ko ka darnde aranere tun ɗum watte. Amma bismillaahi ɗum ɗon watte e kala darnde ka Faatiya janngetee, ɗum ɗon bismillaahi watte ko imma suuɗe e ma feññine. Wa kadhalika kala simoore nde on tigi janngata ka fuɗɗori, hara ko ka fuɗɗori simoore o janngata, no haani ko e bismillaahi si wonaa nder simoore tawbaten, walla hawmina sawaban. Ɓe holli ɗon, a'uudu, miɗa mowlora billaahi Alla, mina sheytaani, mina sheytaani rajiim. Ma'ana a'uudu on, woni ma'ana miɗa mowlora, ay ko woni ɗum awa, aluudu, miɗa bakitoo, waltaji'u, miɗa ƴoñoo, mi takkitoo, wa a'tasimu bika, mi jogito ma, yaa an, mi jogito ma, yaa an Alla, yaa an Alla, mi jogito ma an, mina sheytaani, fii a dandan bone sheytaani, arrajiimi, raɗaaɗo. Ko woni rajiimi on? Almatruudi, ko raɗaaɗo, almub'adi, woɗɗintinaaɗo, an rahmatillaahi, ka yurmeende Alla nden, o rewataa ka nde heɓorta ɗon woni few, ko ka woɗɗintinta mo ɗumen tun o jokkata. Ɗum non kala jokkuɗo mo kanko seytaane, haray o nanda e makko. Donc, ko mi mowlori Alla kon, yo Alla dandan bone seytaane, laa yadurrunii, ko fii wota o lorran fii diinii, ka diina an, walaa duniyaaya, wonaa ka anna an kadi. Karamoko men maaki, ɓaawo ɗum, wa qira'atul faatihati. Soɓɓundu tataɓuru ndun, janngugol Faatiha rukku ndun ko soɓɓundu, ɗum ɗon non, fii kulli rak'atin, ko e kala darnde, wano woniri non, rukuu e sujuudu kadi ko e kala darnde. Kama fii hadis, wano woniri non e hadis, laa salaata liman lam yaqra bi faatihatil kitaab. Ɗum ɗon non ko an yeesoojo maa juulnoo hoore mum, amma si ko ɓaawo ɓaawoojo ɓe holli janngin imaamu on, ko nande mo ko janngi. Ko ɗum woni ummul Qur'aan, ko Faatiha woni neene Qur'aanaare nden. Ɗon non yo en anndu affaire fiqhu on, lurre ɗen no ɗuuɗi e mum moƴƴa, o min no ko mustawa, no ko farilla, kono haray min mi alaa ganndal ɓannginangol on ɗum ɗon fow ɗoo. Ganndal an ngal ɗuuɗaa. Yo Allah hawru nde sawaaba, yiltoɗen wano wowirnoo non, naɓiden. Ko mi wowli woo, si ko sawaaba wowlon ɗum. Si wonaa sawaaba, haray na onon on ñentinaali lan, hara mi faljaali, onon kadi faljon. Yo Allah hawru nde sawaaba. Ɓe holli ɗoo, bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'daha, no ɓaawo habbiraango harmingol ngon, al istiftaahu, udditugol. Wa huwa ɗum, sunnatun, ko sunna, qawlu konngol, subhaanaka Allaahumma, laaɓal woodanii ma yaa an Alla, wa bihamdika, mi yettii ma, wa tabaaraka smuka, moƴƴere heewii innde ma, wa ta'aalaa toowi jadduka, mannguran ma, wa laa ilaaha, alaa reweteeɗo, ghayruka, ko hinaa an. Wa ma'anaa, ko woni ma'ana, subhaanaka Allaahumma, Laaɓal woodanii ma, yaa an Allah. Ay ko woni ɗum? Unazzihuka, miɗa laɓɓina ma, at-tanziha, laaɓande, al-laa'iqa, yowitiinde, bi jalaalika, e mannguran ma, wa bihamdika, mi yettii ma. Ay ko woni, sanaa'un alayka, mantoore wonii e dow ma. Wa tabaaraka ismuka, moƴƴere heewii innde ma. Ay ko woni ɗum, albarakatu, barki, tunaalu hino heɓora, bi zikrika, sabu jantagol innde ma. Wa ta'aalaa toowi, ay ko woni, jallat, toowi, mawni, azmatuka, mannguran ma. Wa laa ilaaha, alaa reweteeɗo, ghayruka, ko hinaa an. Ay ko woni, laa ma'buuda, alaa reweteeɗo, fil ardi, ka leydi, walaa fis samaa'i, wonaa ka samaawu, bi haqqin, ko wondi e goonga, siwaaka, ko hinaa an. Yaa Allaahu, yo Allah. A'uudu, miɗa mawlora, billaahi Allah, mina shaytaan, immorde e shaytaan, arrajiimi, raɗaaɗo. Ma'anaa, ko woni ma'anaa, a'uudu, miɗa mawlora, aluudu, miɗa bakitoo, waltaji'u, miɗa ƴoñoo, wa a'tasimu bika, miɗa jogito ma, yaa Allaahu, yo an Allah, mina shaytaan, immorde e shaytaan, arrajiimi, raɗaaɗo, almatruudi, raɗaaɗo, almub'adi, woɗɗintinaaɗo, an rahmatillaahi, e yurmeende Allah nden. Laa yadurrunii, fii wota o lorran, fii diinii, ka aduna an, walaa fii duniyaaya, wonaa ka aduna. Fii diinii, ɓaawo, mi falji ɓaawo ga. Fii diinii, ka diina an, walaa fii duniyaaya, wonaa ka aduna an. Wa qiraatul Faatihati, e janngol simoore Faatiha nden, rukunun, ko soɓɓundu, fii kulli rak'atin, e kala darnde, kama fii hadiis, wano woniri non e hadiis, maaku Nelaaɗo, laa salaata, julde alanaa, liman lam yaqra, wonande on mo janngaali, bi faatihatil kitaabi,